Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Жәытәнатә аахыс Аԥсны иқәнагало еиуеиԥшым ажәларқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан абырзенқәа. Ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа афбатәи ашәышықәсаз урҭ еиҿыркааит Гиенес ҳәа изышьҭаз ақалақь. Уаха дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Аркади Иван-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа жәбап. Иҳаҩсхьоу адырраҭараҿы ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, Гиенес ҳәа еиҿыркааз абырзенқәа ақалақь, иара убасгьы Џьанҭоу ажрақәа ахьымҩаԥыжәгоз еидҳәалоуп. Уа иааԥшыз аԥшаахқәа рыла аимадара шыҟаз убоит, убри ала ҳалагарц сҭахын. Ииашаны ишазгәашәҭаз еиԥш, Џьанҭоу аҵыхәтәантәи 14 шықәса аус ахьаҳуаз иҳаԥшааит имаҷымкәаны аԥшаах бзиақәа, ԥшаах хазынақәа ҳәа изышьҭоу. Уи иҟан шамаха, нас уа Џьанҭоу ижыз ауаа зегьы аҭыԥантәи ауаа роуп. Аԥсуа хылҵшьҭрақәа аҭыԥ аан ижуп, аха аԥсы даныржуа аламҭала азыҳәан ицҭарҵо амаҭәахәқәа, еиуеиԥшымы арԥшӡагақәа, ацәаҩычага маҭәахәқәа зегьы нас иаахәан иааргауан. Иҟан напыла аҭыԥантәи аҟазацәа иҟарҵоз, аха иҟаны еиуеиԥшымы наҟ амшын гәы нхыҵ аҟынтәи иаагоу амаҭәахәқәагьы. Уи нас иахьынтәи иаагоу, изыдҳәалаз аҭыԥантәи ауаа, абни Тҟәарчал ақалақь акәша-мыкәша инхауаз усҟантәи аамҭа азыҳәаны изыҿцаауаз иҭаҳҵаап, еилаҳкаап ҳәа аинтерес ҳаман. Нас ҳазхәыцын, уажәшьҭа уатәи ҳус нагӡаны ҳаналга, иҳаӡбеит абни аидҳәалара аус ашьҭамҭа ҳхыланы, иахьынӡауа еилаҳкаап ҳәа, ус еиԥш иҟоу, нас ааигәа-сигәа амшын ҿықә аҟны иҟоу ажәытәтәи аиланхарҭақәеи ажәытәтәи ақалақьқәеи иаҳа иааигәоу Џьанҭоунтәи Алда уанылбаалак амшын аганахьы, уи Очамчыра ақалақьы иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны ишьақәгылоуп, унси, ҳауаажәлар зегьы ирдыруеит Очамчыра ақалақьы иахьатәи ҭыԥла иахьышьақәгылоу, маҷк амраҭашәарахьтәи, аҩадахьтәи амраҭашәарахьтәи аганахьала акәын ажәытә қалақь ахьыҟаз. Уа, нас, ҳанааи, иҳаӡбеит уи аҭыԥ аҟны сынтәатәи ашықәсы ҳусурақәа уажәшьҭа уахь ииаҳгап ҳәа. Амала са ииашаны иазгәасҭауеит, ҳа уа иҿыцу ҳа ҳакәӡам иаазыртыз уи ақалақь, ҳа ҳҿаԥхьа аӡбахә ибзиан уи нас антикатәи аамҭа азыҳәантәи, усҟантәи аҭоурыхҭҵаацәа изыҩуаз, иакымкәан иҩбамкәаны ирыҩхьан Гиенес ақалақь. Иазкны ҭыԥла иахьыҟоу амшын ҿықә аҟынтәи Фасиса ҳәа ақалақь аҟынтәи Гиенес ушааиуа, Гиенес аҟынтәи Диоскур иахь ушиасуа. Ас еиԥш иҟоу аҩымҭақәа антикатәи аамҭа азыҳәаны уи жәаҳәарада узывмысуа акоуп. Амала, ишаҳдыруа еиԥш, ажәытәтәи ақалақьқәа иахьа, нас, иаанхеит адгьыл аҵаҟны, Избан уи ауп, аамҭа еиуеиԥшым амзызқәа ирызкны, ирыхҟьаны, ас ақалақьқәа иҭахеит, иҿыцәааит, аамҭа бжьысны ианаала, нас аҭыԥ аҟны ма инаҟааханы ақалақь даҽа ԥсҭазаарак аиуит. Уажә ҳа ҳазҿу ажәытә қалақь Гиенес, ишаҳҳәаз еиԥш, ҳҿаԥхьа 20-тәи ашықәсқәа, иаҳа ииашаҵәҟьаны иуҳәозар, 1935-уи 36-тәи ашықәсқәа, 20-тәи ашәышықәса азыҳәаны, амшын баӷәаза, маӡалатәи аӷбақәа ахьаангыло, усҟантәи асоветтә мчы иҟанаҵауаз ажәытәтәи абаӷәаза маӡалатәи аҿы ианалага, ажрақәа ианалага, убысҟан иааԥшуа иалагеит ирацәаны аԥшаахқәа, иааԥшуа иалагеит ахаҳә еиқәҵаратә ҭыӡқәа, нас уаҳа изавымсыкәаны иааԥхьан усҟантәи аамҭа азыҳәаны археологцәа дуқәа, Лев Николаи-иԥа Соловиов иоума, Куфтин иоума, егьи нас усҟантәи аамҭа азыҳәаны Кавказ ҭҵааҩцәа дуӡӡақәа ҳәа изышьҭаз иахьагьы ус инхеит дара, хымԥада, ишдуқәаз. Нас уа, нас уи ани аус зуаз русқәа иласны аплан ирыдыз нагӡатәын усҟантәи асовет аамҭа азыҳәаны, ус унахыкәша-аахыкәшо аамҭа угауа-гьыуа иҟалаӡомызт, иҟан аамҭа, аамҭа ишақәнаго аусгьы нагӡатәын иурҭауан аамҭа. Убыс еиԥш иахьынӡауаз иласны, аха аҭҵаара бзиақәа мҩаԥыргеит абанҭ зыӡбахә ҳҳәо археологцәа, иԥшаан, уа, нас, уажәы имҳәакәан узавсуам, убри Џьыҟәмыр ҳәа иахьашьҭоу аӡы, Чаникәара ҳәагьы ирҳәоит, акәша-мыкәша иԥшаан ахәқәа, инаҳаракуа ахәқәа хԥа. Ҩба убни изҿыз абаӷәаза иақәшәон, акы анҭыҵ иҟалауан. Ус егьаанхеит, ус иҟалагәышьеит, ани абаӷәаза аҩнуҵҟа иахьақәшәауаз, иласны, иахьынӡауаз, нас, раскоп дуқәа ҳа ҳшашьцыло еиԥш, усҟак иҭбаа ду ҭыцәны егьины амҩаԥгара аамҭагьы азингьы злаҟамыз ала, идуцәам ашурфқәа ҟаҵаны, егьа уҳәаргьы 500 квадрат метр абас еиԥш иҭбааны, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҟанижны, еиуеиԥшым аԥшаарахқәа мҩаԥганы, иахьа анаука иазынрыжьит хәы змам аҩымҭақәеи хәы змам аматериалқәеи. Иара убысҟан 30-тәи ашықәсқәа рзы иаадырԥши, иара заатәи антик аамҭа иаҵанакуа мацара акәу, егьырҭ аамҭақәа ирыҵаркуагьы ааԥшу? Аиеи, иашаны ишәҳәеит, избан уи ауп, уа ихадоу, шьоукы-шьоукы ус зыгәра иаанагақәо ауп, абырзенцәа анааи ауп ацивилизациа анаанага, убысҟан ауп зегьы ианыҿиаз, ианаҟалаз, уаанӡа иҟаз маҷын, ма егьи ҳәа, ма амшын аҿықә аҟны ҳашьҭымҭақәа маҷны иаанхоит ҳәа, ус еиԥш агәаанагарақәа змақәоу, ииашам агәаанагара ҳәа сгәы иаанагом, ахаҭа ииашаӡам, ус еиԥш иаҟан, избан уи ауп, уи аԥшаарақәа имҩаԥыргаз аҿы иԥшаан заатәи аџьаз аамҭа иатәу, ихьшәоу аџьаз аамҭа иатәу, заатәи аиха аамҭа ҳәа изышьҭоу аамҭақәа иртәу аԥшаахқәа имаҷымкәан иԥшаан, аԥшаахқәа ҳәагьы акәымкәаны, уажәы нас маҷк иахьӡуи, ус нас ахәаԥшыҩ изыҳәан исҳәап, абри уа иҟоу аҿыгҳарақәа анышә 3-4 метра аҟынӡа илаҟәуеит. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны амшын ҿықә аҟны иҟоу амни аҿыгҳара алада уаныҩнаскьалак, иахьа амшын гәы ахьынӡаҩеин иҟоу аасҭа ҵаҟа илаҟәуеит. Ус анакәха, амшын акы наҟ инаскьан, ҩбагьы маҷк илаҟәын, аамҭа нас иацәацыԥхьаӡа аҽеиҭакрақәа злаҟало ала, изхысҳәаауа, еиҳа ижәытәӡатәиу аҵаҟаҵәҟьоуп иахьыҟоу. Аџьаз аамҭа иаҵанакуа. Аџьаз, заатәи аџьаз аамҭеи ихьшәоу аџьаз аамҭеи иаҵанакуа зынӡак ҵаҟа инхеит, аҵаҟатәи аус ажра цәгьоуп. Изыцәгьоу, аӡы ҩеиуеит, амшын, уи Диоскуриа Алик Николаи-иԥа Габелиа дахьыжугьы ус иҟалеит, уи ус ҳахьит, Тамшьтәи аиланхарҭаҿы ҳаныжьуазгьы, ҵаҟа аӡы ҿаанахоит. азыҳәан уи Аҟәатәи абааҿы, иахьӡи, ажрақәа анымҩаԥаҳгоз, Гарик Анатоли-иԥа, Анзор Семион-иԥа Агәмаа иоума, Димур Бжаниа, ашәакала, еиуеиԥшым аҭыԥқәа аҟны аусмҩаԥгатәқәа ахьымҩаԥаҳгоз, ҳа ҳакәымкәан, иҵегьы ҳаспециалистцәа дуқәа иахьымҩаԥыргоз зехьынџьара, алада заҟа улаҟәуа амшын аҿықә аҟны, убысҟак ажра цәгьахоит, аӡы ҭҭәауа, аӡы ҭҭәауа, нас ахаҭа иҟоу ԥшааны, нас ихадоу ҽакгьы, сара сажәа еиламԥозар, абни ауаҩы еиликаауа исҳәар сҭахуп, избан уиоуп, абни аԥшааха анаҩсангьы, иҟоуп абни адгьыл еиҩырффаны, ижны, ииашахны ишахәҭоу еиԥш, алада уанынаскьалак, абни аҿыгҳараҿы аспециалист данахәаԥшлак еилызкаауа, ибауеит абни аҿыгҳара, абни, иахьӡу, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан еиқәҵаны иҟарҵауа аторт еиԥш, абас еиԥш аҿыгҳарагь уаԥхьауеит. Иубауеит абни ауаҩытәыҩса ишьҭамҭа ахьану, уи хымԥада уа ишьҭамҭа убоит, аԥшааха аҟамзаргьы, ауаҩытәыҩса ишьапы ахьықәнамгалаз заҟанӡа уаннеилак, уаҵәҟьа уа иаанҵәауеит, уи аспециалист хымԥада иибауа акоуп азыҳәан, абни аӡы хьҭауа еимаҩазакны иҟанаҵауеит, иузгәаҭаӡом. Цәгьала ажра цәгьоуп азыҳәаны, шамаха аспециалистцәа абна ианнеилак, нас ицәгьаханы аанкыларахь ианиасуа ауп азыҳәан, сазыхынҳәуеит иԥхьан исҳәаз, аҳәыгәра дуқәа ҩба иҭҵааз убысҟантәи аамҭа азыҳәаны, Куфтин иоума, Соловиов иоума, ибзианы иҩны иҟаҵаны иахьа иҳазынрыжьит, уи еиҳа уахьтәи аганахь сзахәаԥшуа изыҳәаноуп, уаатәи иахьа акы иқәган, ҩба уи аҭыԥан еиуеиԥшым аҩнқәа ргылоуп. Хԥа уахь анеира ҳалаԥшгьы, ҳамчгьы анеира азин ҳамаӡам, избан иоуп, уахь иҟоуп, иахьӡузеи, аӷбақәа иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны еиуеиԥшқәоума, напынҵақәа змоу. Еилкааны исызҳәазар, уажәшьҭа ҳа иаҳзаанхан иҟоу ахԥатәи аҳәыгәроуп, уи амни амрагыларахьтәи аганахьала иҟаз ахԥатәи аҳәыгәроуп. Ишаҳдыруа еиԥш, 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа, 20-тәи ашәышықәсаз урҭ ажрақәа ирыцҵан. Усҟан иааԥшызгьы маҷ ыҟаӡам, убригь ҳалацәажәарц сҭахын. Ихадоу, 70-тәи ашықәсқәа азыҳәан абни ахԥатәи аҳәыгәраҿы аусура иалагеит Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба, Малхаз Барамиӡегьы, нас ақырҭцәа рекспедициақәагьы абас еиуеиԥшқәоума аусурақәа мҩаԥыргеит, еиуеиԥшым аусумҭа кьыԥхьрақәа ыҟоуп. Ихадоу уаҵәҟьа инҭбааны аусурақәа мҩаԥигеит Сергеи Мирон-иԥа Шамба. Уи 80-тәи ашықәсқәа азыҳәаны имҩаԥигаз ирылҵшәаны иааԥшит, даараӡа ирацәаны, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан ҳҭоурых зҳәауа акы, абни еиуеиԥшым аамҭақәа, епохақәа иртәу шысҳәо еиԥш, ана иааԥшит ауахәама дуӡӡа. Усҟантәи аамҭазы, усҟантәи ҳәа сызҿу Византиатәи аамҭоуп, уажәшьҭа ихьшәоу, абри изыхҟьаз нԥазаалакгьы, Гианос ақалақь ашьақәгылара иаҳа антикатәи аамҭа азыҳәан абырзенцәа ақәнагалеит ҳәа рышьҭамҭа убауа иҟоуп, 6-тәи ашәышықәса агәҭазыҳәан, шьоукы алагамҭа рҳәоит, аха агәҭазыҳәан, хымԥадатәи агәҭазыҳәан иҟоуп, 6-тәи ашәышықәса ҳиара ҟалаанӡоуп ҳәа сызҿу, нас абни 4-тәи ашәышықәса анҵәамҭеиҿы изыхҟьаз еилкаам, ақалақь аҿы уаҩ днымхеит. Уаҩ днымхеит, ақалақь ԥсит убысҟантәи аамҭа азыҳәаны, нас еиҭашьақәгылеит Римтәи, Византиатәи аамҭа азыҳәаны, уажәшьҭа ашьҭамҭа ҟало иалагеит. Ара уажәраанӡа ишәҳәон, Гиенос изышьҭоу Очамчыра Дырмит Гәлиа иҩуан иҩымҭақәа руак аҿы ахьӡ ахьынтә иаауаз ааигәара иҟан Дәеиужь Дәҩан ҳәа изышьҭаз, Гәҩан уи иахаршалоуп ҳәа иҩуеит. Хықәкыс ирымаз абырзенцәа абри ақалақь анеиҿыркаауаз? Насгьы иара уахәаԥшуазар, Диоскуриа иахьатәи Аҟәа аасҭа маҷк еиҳабуп рҳәоит. заа иҵегьы еиҿкаан ҳәа агәаанагара ыҟоуп, убри аҷыдарақәа ҳарзааҭгыларц сҭахын. Да, ишәҳәаз еиуеиԥшым ыҟоуп аусумҭақәа, Диоскуриа иахьатәи даҽазныкгьы имаҷны исҳәоит, маҷк еимакуп, иҟазма иахьатәи ҳаамҭа азыҳәантәи ақалақь Аҟәаҿы, мап анакәха, даҽа ҭыԥк аҿы иҟоу. Иара Гәлиа дышәгәалашәоит, иҩуеит Скәырча аганахь иаан ҳәа. Иахьа иҟоуп археологцәа уи аганахь иашьҭоу, иԥшаауа, иеимдауа, еиуеиԥшым аԥшаах бзиақәа зыԥшаауа, амала макьана азыҳәаны уа ақалақь ыҟаҵәҟьоуп ҳәа зҳәауа ҳәа макьана ус са стәоуп исҳәауа, макьана избауам, амала ажәытәтәи аланхарҭа дуӡӡак шааԥшыз, уа аӡҩыбжьа ақыҭа аан иԥшуа, уи иашаҵәҟьа усоуп, узвымсуа акоуп. Егьи, уажә иаҳҳәап, абырзенцәа ааиуа ианалага, уи аԥхьа ахәаахәҭра лоуп ишалаго. Аҭыԥантәи ауаа хымԥада инхауан, аҭыԥантәи дара еилахәаахәҭуа иалагеит. Дара рықалақьқәагьы еиҿыркааӡомызт уаҩ дахьыҟамыз. Аиеи, уаҩ дахьыҟамыз, дара иззырҭаху ҳәагьы ааӡамызт. Нас ихадоу, уажә еиуеиԥшым абырзен қалақьқәа аҩадатәигьы, Итаман аганахь аума, егьи ақалақь дуӡӡақәа ауп, егьи Малая Азиа ақалақь, Азиа маҷ ақалақь дуқәа, нас иаҳбақәахьоу ауп, ашәҟәыла иаҳбахьоу ауп, ақалақь ахатәы шьақәгылашьа амоуп. Уи уа абни ҩынтә, ҩба, ԥшьба шыҟало еиԥш, абас еиԥш ақалақь полис ҳәа изышьҭоу ахатәы шьақәгылашьа амоуп, ахатәы еиҿкаашьа амоуп, ахатәы гәы амоуп, ахатәы, иахьӡузеи, хәаахәҭырҭа ҭыԥ амоуп, егьи ҩыра анызароуп, егьи еиуеиԥшқәоума ыҟоуп азыҳәаны, уажәы Ҳаԥсны иҟоу ақалақьқәа, ажәытә қалақь антикатәи аамҭа азыҳәантәи Генес азыҳәаны еимакы-еиҿакы амаӡам. Уи аҭыԥ аҟны иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ишысҳәаз еиԥш, Диоскуриа маҷк макьана азыҳәан уаанӡагьы иҟан, иахьагьы еимакуп, еиҿакуп, аха уи даҽа зҵаатәуп. Абри аԥхьатәи, уажә иаҳҳәап, Ешыратәи ажәытә қалақь Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба иҭиҵаауаз аамҭак азыҳәан, саргьы хәыҷык уа саланагалан, аамҭак азыҳәан снаиԥхьан, ус хәыҷык зуит иахьынӡасылшауаз. Уа иаҳԥшааит афбатәи, актәи азбжа афбатәи ашәышықәса азыҳәаны иԥшаау мыц зымҳәауа аԥшаахқәа. Иаҳа ижәытәхеит абни, уажә иаҳҳәап, Диоскуриа иааԥшыз аасҭа макьана иааԥшыз. Уи макьана археологиа иҭҵаам, Диоскуриа иҭҵаам, егьигь иҭҵаам макьана азыҳәаны, уа иаҳа ижәытәтәуп. Генесгьы убыс еиԥшҵәҟьа иҟалеит, уагьы изаатәи аԥшаахқәа ҟалеит, изаатәи афбатәи ашәышықәса амни актәи азбжа агәҭеи, ма актәи азбжа ҳәа изырҳәо, избан уиоуп, абри зегьы гәакьҳәа амшын аҿықә аҟны имаазар акәхап, аԥхьа иааиуа иалагазар акәхап, еилахәаахәҭуа иалагазар акәхап, уажә иаҳҳәап, афбатәи ашәышықәса азыҳәан ҳҳәауеит, аха уигьы акы-ҩба ԥшаахоуп иҟоу, уигьы иҭәны усҟантәи аамҭа азыҳәаны убыс еиԥш иҭәны инханҵуа, ус еиԥш рышьҭақәагьы ааԥшны иҟаӡам. Азыҳәаны еилахәаахәҭуа иалагеит, нас даҽазныкгьы исҳәахуеит, уи са сгәаанагароуп, даҽазныкгьы исҳәо, иҟоуп ажәытәтәи ақалақь ҳҳәоит, иҟоуп макьана Диоскуриагьы ҳҳәоит, Генесгьы ҳҳәоит, Питиунт ашьҭахь ихьшәаны иҟалаз ҳҳәоит, абри иҭбааҭыцәны иахьынхауаз, ауаа ахьынхауаз аҭыԥқәа, иахьӡузеи, усҵәҟьагьы улаԥш иҵашәо иаҟам, аиаша ҳҳәааит. Нас даҽакгьы сҳәоит, абри ауаа ахьынхауа, ауаа рацәа, ауаа аԥсуа, ауаа аныԥслак, анышәынҭрақәа ыҟазароуп. Абырзенцәа дара рхатәы ԥсшьыжьшьа рыман. Уи аҭыԥантәи дара рзеилаҩашьаӡом. Акы-ҩба анышәынҭрақәа ыҟазаргьы, шамахаза ус еиԥш иҭбаау, дара ишыҟарҵоз еиԥш, абри азеиԥштә нышәынҭрақәа усҟантәи аамҭа азыҳәан, иахьа ҳара макьанагьы аԥсуаа ус дасу бшьҭрала, жәлала, агьылоуп, ҳа ус анышәынҭрақәа шамаха ишҳамоу ус амами? Уи жәытәгьы ҳаман ус еиԥш, аџьаз аамҭа азыҳәангьы Аԥсны еиуеиԥшым, иахьа ҳазқәоу убыс ауп ишыҟоу, шамаха идуӡӡаны иҭбааны ажәытә нышәынҭрақәа, иахьӡузеи, каамеҭцак иҭбааӡангьы иубаӡом, Абрагьы убас еиԥшшәа иҟоуп макьана, аха уи ахы ҳнарбозар акәхап, ҳа ҳадагьы иҵегьы уаҩы иимбац, хымԥада, имаҷымкәагьы амшын иагеит, аха зегьы амшын иагеит, акы ааӡамызт ҳәа, акы аанымхаӡеит ҳәа ануҳәа, ус уи гәаанагароуп. Археологиа уи иуԥшаазы, иааганы астол иқәуҵазы, абан санумҳәа, егьи гәаанагара инхо. Абыржәы шәа ҽакы сазнархәыцит, иҟоуп аҩымҭақәа изҳәо, Диоскури Гиенеси еиԥшӡамызт. Гиенес иаҳа аамҭалатәи ааҭгыларҭаны ҳәа ирыԥхьаӡоит абырзенцәа рзыҳәаны, аԥхынра акәын еиҳа амҽхак ырҭбааны аус анауаз, аӡынра хьшәашәаран, збарра ҭыԥын аҟынтә абырзенцәа аамҭала иаанрыжьуан ҳәа ус агәаанагара змоугьы ыҟоуп. Убри иахышәҳәаауеи? Уи иахҟьозар анышәынҭрақәа ахьыҟам, иахьымааԥшыц макьана? Уигьы ус еиԥш иҟоу агәаанагара иҟоуп ииашаны, аха уи нас, уи изырҳәо анышәынҭрақәа, нас анышәынҭрақәа Диоскури иабо? Иара уи ажәытә қалақь иатәу амфитеатр ҳәа ишьҭоу абаҟоу, атеатрқәа абаҟоу, еиуеиԥшым ақалақь анаҟала иамоуп ахатәы елементқәа зыда ԥсыхәа ыҟам ақалақь полис иатәу. Амшын аҵаҟа иҟоуп. Зегьы амшын аҿы изыҟалашам. Уи астелла ҳәа ыҟоуп, анцәа аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҳамоуп, егьи уеиԥшым, астеллагьы хьшәоуп. Уигьы ахәбатәи, аԥшьбатәи ашәышықәса аҟынӡа ус иааиуеит, уи изаатәӡам. Аԥшьбатәи, ахԥатәи ашәышықәсагьы, иара ахәбатәи ашәышықәса агьы уамак аимак амаӡам, иҵегьы жәытәтәиуп аус злоу. Ҳа ҳазлацәажәо уажәы иҵегьы жәытәтәиуп. Ҳазыхынҳәып уажәшьҭа шәара имҩаԥыжәгоз сынтәа Гиенос археологиатә ҭҵаарақәа ишәыԥшааз маҷӡам аинтерес зҵоу, иаҳҳәеит ҳаналагоз адырраҭара, Џьанҭоуи Гиенос иааԥшызи еидҳәалоуп. Убри инарҭбаан ҳазааҭгыларц сҭахын. Аиеи, сынтәа, ииашаны експедициа, нас, уи аиҿкаара ус ӷәӷәоуп, ихьанҭоуп, избан уи ауп, ани, иахьынӡауа уҭагылазаашьа, ухы захьынӡауа угәаҭан ушьапы иҵых ҳәа аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, убыс еиԥш ҳҽеидҵаны, Урыстәылантәи иааз ҳҩызцәеи ҳареи ус еицаҳауеит, аԥхьа иргыланы уи, Очамчыра ақалақь ҿыц аусура ҳаналагаз, аԥхьа уаа 25-ҩык, 20-ҩык ауаа ҳацуп, еиуеиԥшым аҿар ыҟоуп, егьи сыздыруам, урҭ џьа иҩнаҵатәуп, уи иахьӡу рыфатә аҭахуп, рыжәтә аҭахуп, егьи аҭахуп, иахьышьҭалашьа аҭахуп, егьиуп. Уи аганахьала аԥхьа иргыланы, са снеины Адгәыр Пата-иԥа Какоба иасҳәеит, абас, абас ҳгәы иҭоуп, Очамчыра иауазар ашкол аҟны, ва ҳаангыл, уа ашкол-интернат ҿыц иҟарҵан иҟоуп, ашкол бзиаӡа, ашкол хазыноуп, ииашаны, абас еиԥш иасҳәан, иалҵуа ҟаҳҵоит иҳәан, ииҳәаз наигӡеит, уи аганахьала иҭабуп ҳәагьы иаҳәауа, убысҵәҟьа иҭабуп ҳәа ласҳәоит, уи ашкол аиҳабы Лора Џьумка-иԥа Миқаиа, ииашаны, уи днаҳавагыланы, ҭагылазаашьа ҳаҭаны, иара убри аколлектив усҟан аԥхын аԥсшьара иҟан, аха иааины, ажәакала, хыхь ҳмыхькәа, гәыхь ҳмыхькәан, изакәызаалакгьы ҳаусуреи ҳаԥсшьареи уаҳа хыхь ҳамҭаӡакәан иҟазҵаз ауааԥсы иҭабуп ҳәа расҳәоит, аԥхьа уи ала салагар сҭахуп, ихадоу иоуп, сыгәгьы иаанагоит, макьана уи иҵегьы ҳаибабап ҳәа, аԥхьатәи ашықәсқәа, Анцәа ианҳаиҭа, егьи, уа нас ҳаннеи, уи ахәы ԥшӡа аҿы, нас, уажәтәи ҳаамҭазыҳәан маҷк анапы агын. Иара ажрақәа ахьымҩаԥыжәгаз, уаанӡа иахьымҩаԥыргоз ах-хәык рҿакәу ҿыц? Акы, акы уаанӡа, абни ахԥатәи ахәы, Сергеи Шамбеи Малхаз Барамиӡеи уи иахьымҩаԥыргауаз аҭыԥ аҿоуп ҳахьалагаз. Уи акоуп инхангьы иҟоу, ҳа иаҳбауа, уаҳа егьҳамбацт. Егьи ҽазнык исҳәахуеит, егьи ҳалаԥш аҿы иааӡам. Аха уагьы уамак иубо ҳәа егьаам ҳәоуп иахьынӡасаҳахьоу. Азыҳәан, нас, уа аҭыԥ алаҳхын, аԥхьа иаҳрыцқьеит, уи нас иахьатәи аамҭазы анапы, уи ахәы аҟны акәым, ҳақалақь аҟны анапқәа ианаҳцәагхо ыҟоуп, егьи ирыцқьаны, нас уаанӡа ажрақәа имҩаԥгаз ижыз ауахәама, иахьынӡауаз ицқьаны, аҵлақәа ҭиааны иҟақәаз, иаҭахқәаз, иқәгатәны иҟаз ықәганы ирыцқьаны иҟаҳҵан, нас аусура ҳалагеит уи ауахәама аган аҟны, аганаҿы инахарамкәаны, идуцәам ашурфқәа ҟаҳҵеит, ажра хәыҷқәа, избан иоуп, сынтәатәи ҳаплан аҿы идуны иҭбааны аусура ҳәа ус еиԥш ҳаплан аҿы иалаӡамызт, уи академиа аҿы иаарту абӷьыц излаҳарҭаз ала, ус еиԥш напынҵас иҳамаз ала ҳақәныҟәаны, ишахәҭоу еиԥш археологиаҿ ус иахәҭоуп, ус еиԥш ҳалагеит аусура. Даҽакгьы, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Сергеи Шамба, Сергеи Мирон-иԥагьы, ҳиазҵааит, абас еиԥш уа уахьыжуаз аганаҿы, абас аусура ҳалагоит, гәаанагарас иумоу ҳәа, уи ус уаҩроуп, ԥсуароуп, ус еиԥш аӡәи-аӡәи ҳаизҵаауеит, дасу ҳаныжуа, нас егьи, убыс, нас, иахьӡузеи, иазҵаара, шәак ҟашәҵозар бааԥсы, иҭабуп ҳамҳәои ҳәа, ишԥакәу иҳәан уигьы. Ажәакала, аус еиҿаҳкааит уаҵәҟьа, уи аҭыԥ аҿы, ахәы иаҳбаз иҭбаауп, иаакәыршаны анкьа зны ажрақәа ҟаҵаны аӡы ҭатәаны иҟан, уи хыхьчаганы иҟаҵан, ус еиԥш иаақәо есымшагьы иҟалалон. Уи абырзенцәа иҟарҵон, ахырхьчарц аҭыԥантәи. Ахырхьчарц азыҳәан аҭыԥантәи дареи азыҳәаны, уажәы нас уа хәыҷык иаҳа аӡы ҭатәеит, уажәшьҭа ӡмаххеит, егьихеит, даҽа ҭыԥк аиуеит, аха анкьатәи аҭагылазаашьа уажәы аспециалист ибауеит, ахәы ҩаҳарак аҿы еиқәханы иҟоуп уи ахәы, нас иҟаз аԥшаахқәа зегьы. Иара дгьыл ҵакырала ахәы дуума? Даараӡак цәгьа идуцәоуп ҳәагьы уҳәо иаҟам, аха уажәы нас уаҩҵас иҭысҵаауеит ҳәа уаналага, уи шықәса 10 аҭахызар ҟалон. Аи, актәи ашықәсы ҳаналага, нас, ишыжәдыруа еиԥш, хыхь, адгьыл хыхь аҟынтәи еиҳа ихьшәоу аамҭа иатәуп аԥшаах иҟоу. Ҵаҟа иаҳа-иаҳа уласкьацыԥхьаӡоуп ижәытәтәиу аамҭа иатәу анумԥыхьашәауа. Нас ихьшәоу ҳәа анысҳәа, зынӡак ихьшәаҵәҟьоу аамҭа иатәу шамаха макьана егьҳамԥыхьамшәеит, иаҳҳәап, 15-тәи шәышықәса иатәу, 16-тәи иатәу, 17-тәи иатәу. Аи, абри абжьара шәышықәса аҟынӡа уи ахәы аҿы аԥсҭазаара мҩаԥысуан, нас ишаҳҳәаз еиԥш, уа иԥшааз еиуеиԥшым аамҭақәа иатәуп, аха ихьшәоу ауахәама бзиаӡа ықәгылан, уи уажә иаҳҳәап, уажәы аҵлақәа ықәиаан егьин иаҳҳәап, ахәы акалашәа ихнаҩеит, аха усҟантәи анаамҭаз уи аҩыза ауахәама бзиа игылаз, Сергеи Шамба иижыз, аиаша шәасҳәап, цәгьа иқәҷҷаауа иҟаҵаны иҟан, абни анцәахыҵара азыҳәан инеиуа рыдагьы уахьахәаԥшуагьы акалашәа угәы убас ибзианы иҟаҵан. Аамҭас изҵазкуа иара? Аамҭас иаҵанакуеит афбатәи шәышықәса, аха ахәбатәи шәышықәса азыҳәан ҳәа аамҭас иаҵанакуеит ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп, афбатәи зҳәогьы ыҟоуп, аха уаҳа ихьшәам, ахәбатәи, афбатәи шәышықәса абас иатәуп. Ажрақәа анымҩаԥыжәгоз, заатәи антик аамҭа иаҵанакуа анаҩсан, иҵегьы акры шәԥыхьашәама? Алада нас ҳласкьо ҳаналага, алада ҳласкьо ҳаналага, иаҳа ижәытәу аԥшаахқәа иҟало иалагеит, ишаҳҳәаз еиԥш, хыхь-хыхьтәи иаақәоу уи Римтәи, Византиатәи аамҭа иатәу ауп иҟоу, еиуеиԥшым аргыларақәагьы ҿыц уаанӡа иаатқәазгьы аҟан, уажә ҳа ҿыц иааҳартыз аҭыӡқәагьы ыҟоуп, макьана уи аҭыӡы иашьҭаланы иҵегьгьы ирҭбааны ианаҳжлакы аҭӡы аҵакы ҳбауеит макьана. Хаҳә еиқәҵоума? Аиеи, хаҳә еиқәҵоуп, ахаҳә еиқәҵаны, ахаҳә еиваҵаны иҟаҵаны аҭыӡқәоуп, ауахәама иатәым, уи ауахәама иатәу, уи хазуп, егьи ауахәама иатәымкәан, ауахәама аганахьы игылоу ргыларақәагьы ыҟоуп, хымԥада. Уи аамҭа шәзышьақәыргылама изҵазкуа? Аамҭа ус макьана азыҳәан сақәшәар сҭахым, амала уигьы убысшәа иҟоуп, уи аамҭа иатәуп, ахәбатәи, афбатәи шәышықәса ауп изтәу. Ихьшәам, заҟа ижәытәтәиу, макьана иҵегь иҵауланы ҳаныжлакы иаҳбозар акәхап. Ихадоу убри аҿыгҳараҿы ҳашыжуаз иаҳбеит ақьырмыт ԥҽыха, уи аҩырақәа анын. Нас ҳа ҳхаҭа, нас акы-ҩба бызшәақәа ҳазлацәажәо, иаҳдыруа, егьиуа еиуеиԥшым еидаҳкылон, аха ҳа уамак ҳамч ақәымхеит, ҳахшыҩгьы ҳҵарагьы зымхеит, аиаша ҳҳәозар. Нас уи иҭызҵаауа специалистцәоуп, еиуеиԥшым ҳҩызцәа, иаҳдыруоуп, иаҳзымдыруа специалистцәа, нас шәҟәыла, бызшәыла иаҳдыруа, нас еихшаны идәықәҳҵеит, ҳҵааит, абас еиԥш иҳамԥыхьашәеит, шәзаԥхьома, иаԥхьода, егьи ҳәа идәықәаҳҵан, нас агәаанагарақәа ааит еиуеиԥшым, ну, шамаха зегьы еимакыда ирҳәеит уи арамеитә бызшәа ала иҩуп ҳәа. Арамеитә бызшәа ала иҩуп, анбанқәа арамеитә нбанқәоуп ҳәа. Иашаны са усзҵаауазар, иашаны сыгәы иахәоит, аԥхьаҵәҟьа уи сазҳәоз Гарик Сангәлиа иоуп, абри арамеитә бызшәала иҩуп иҳәеит. Аиеи. Егьи нас еиуеиԥшым аҵарауаа дуқәа, иахьӡузеи, ус еиԥш ирҩит, аха ихадоу, уа абри анбанқәа иану бжьынбанк ануп. Бжьынбанк аҟынтәи макьана аӡәгьы жәаны изамыԥхьеит, ажәа акәымкәаны абри анбанқәа реишьҭагылашьоуп иану. Иаҳҳәап, А, Б, В, Г, Д ҳәа абас еиԥш иаҟами анбанқәа реишьҭагылашьа, абас еиԥшоуп уагьы ишыҟоу. Ус иаҳҳәап, нбанк, жәаҵакык аманы, уи азҵаатәгьы иазхәыцуеит, егьи анбан даҽа ҵакык аманы, ус иҟоума, егьыс иҟоума, макьана азыҳәаны, аакьыскьа сҩыза Германиантәи илҩит, абас еиԥш иҟоу идсырбоит, азин суҭ лҳәан, банаџьалбеит, азин изаԥхьозар уи ами иаҳҭаху. Ажәакала, сҩыза Александр Иури-иԥа Скаковгьы, уигьы нас еиуеиԥшым, абас ҳаҿуп, аха ажәакала, макьана ахаҭа иаԥхьам, аха ихадоу ас еиԥш иҟоу аҩырақәа зну, лассы-лассы Аԥсны иҳамԥыхьашәаӡом, ахаҭа Анцәа иҟынтәи еибга-еизҩыда Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы иҳамоуп, аԥхьаҟагьы зны ицәырга ҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара абырзенқәа раамҭа иаҵанакуа аԥшаах ҿыцқәас ишәԥылеи? Нас абни аладатәи аҿыгҳарақәа шьҭа ҳҿаныҩаҳха, иааԥшуа иалагеит еиуеиԥшым абни абырзенцәа иртәу иаҳа лыԥшаахқәоу шәыга еиқәаҵәала ишәу, усҟантәи аамҭа азыҳәан ҩ-маак змоу акилик ҳәа изышьҭоу ыҟоуп, егьи еиуеиԥшым идуцәам, абри афатә ажәтә акрыфарҭа аҟны рхы иадырхәо, еиуеиԥшым аҟәџьал маҭәақәа еиуеиԥшқәам иааԥшит, имаҷӡамкәаны, нас аиха маҭәахәоуп, еиуеиԥшым, значит, анхамҩаҿы уи ихы ирхәо аџьаз маҭәахәоуп, егьи усҟантәи аамҭа азыҳәан иаҳҳәап, иара ҵаҟа ҳаныласкьа, абни ахәбатәи, аԥшьбатәи ашәышықәса аҟынӡа усшәа ҳнеит, абни ашурфқәа иаҳжу акаҿы. Уа ала сынтәатәи ҳа инҵәеит, ҳаамҭа иҳамазы, уаҳа ҵаҟа ҳалбааны, аҵыхәтәанынӡа инагӡаны, макьана азыҳәаны ҳалымгацт. Сыгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа уигьы, нас еиуеиԥшым уа иҟоуп аҭыԥқәа, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ани аҭӡыхь ҳаԥшаазоума, егьи ма даҽа ҿыцк алаҳхуама, егьи нас аԥхьаҟа, уи ҳаԥхьаҟатәи усхоит ушьҭа. Иара иацышәҵозар ажрақәа, иҵегь алада шәлеиуазар, аӡы ҩеиуама уи аҭыԥ аҿы? Ишәԥырхагахома? Илеир ҟалап ҳәа агәаанагара ыҟоуп, иахьынӡаҟоу макьана иаҳбап, уигьы иазхәыцтәуп, аӡы тагақәа, аӡы уигьы нас уа ацәашьы нагатәуп, егьи нагатәуп, иаҳҳәап, аха макьана азыҳәан ахы шымҩаԥнаго еилкаам, избан уиоуп, ани уаанӡа ижуаз Сергеи Мирон-иԥа, уи нас ауахәама усҟак аладаҵәҟьа дымлаҟәит, ҳа иахьынӡауа иҵегьы аҵыхәтәанӡа, абни аҿыгҳара ахьынӡацо ҳәа изҿу аҟынӡа илаҳгап ҳәа, усшәа гәҭакыс, ус иахәҭоуп, ас ианыҟаҳамҵагьы азин ҳамаӡам, ҳалагоит, иалҵуа уи ҳаԥхьаҟатәи усхоит шьҭа. Иара убри шәахьыжуаз, алада шәахьлеиуа, абырзенцәа раамҭа иаҵанакуа, иҵегь алада иҟоума, мамзаргьы егьырҭ аҿыгҳарақәа иаҳа ижәытәу ааԥшуоу? Еилкаам. Макьана еилкаам, анҭ уаанӡа аԥхьа ҳаналагоз иаҳҳәоз, иахьыжуаз актәи аҩбатәи ани ахәқәа рҿы уаҵәҟьа иҵегь ижәытәу аҟан. Уи иҵегь ижәытә иаан, ара хымҩаԥгашьа еилкаам макьана. Иҟало, сыгәы иаанагоит иҟалап ҳәа. Избан уиоуп, хымԥада уи аамҭа, антикатәи аамҭа аԥхьа уа ауаа нхон, ауаа ахьынхоз рышьҭамҭа аанымхакәа анда ԥсыхәа амазм. Ара ишәҳәон, Гиенос иҭуҵаауаз даҽа 10 шықәса иҭуҵааша ыҟоуп ҳәа. Аԥхьаҟа имаӡамзар, шәгәы иҭоума ацҵара урҭ аусқәа? Са сышықәсқәа заҟа имаҷу ала, даҽа 10 шықәса ԥхьаҟа азхәыцра хәыҷык инызар ҟалап, аха ус ҳаԥхьаҟатәи ашықәсқәа хымԥада иацҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп, ус еиԥш ҳаплан аҿы иҟоуп, ус еиԥш ҳаекспедициа Урыстәылантәи иаауа, ишысҳәаз еиԥш, Урыстәылантәи иаауа аекспедициа ауп, аусуцәа деиааргауеит, афинанстә ҭагылазаашьа дара еиҳа еиӷьны ирымоуп азыҳәан, уи ҳаргьы зынӡак уа рџьыба ҳҭаԥшыҵәҟьо аҟынӡа ҳаҟам, аха ишакәзаалакгьы еиҳа ақәыӷәӷәара дароуп измоу, иаша ҳҳәозар, аха даргьы уи ибзиам ыҟазгьы хымԥада иааӡомызт, аха ибзиоуп, реинтерес ыҟоуп, иаҳкьыԥхьуа еицаҳкьыԥхьуеит, иаҳаҩуа еицаҳаҩуеит, аматериал еицаҳтәуп, иаҳаԥшаауа ҳа иаҳтәуп амала. Иаҳаԥшаауа зегьы амузеи, ҵак змоу аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы инхауеит, егьи ус нас еиуеиԥшым уа зқьыла иҟоуп еиуеиԥшым аԥшаахқәа, уи иҟоуп аҵәахырҭа, абаҟақәа рыхьчарҭа аҟны, уаҵәҟьа уахь идәықәҳҵоит, абас еиԥш иҟоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит баҟатәи ҳаиҿцәажәаразы, шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп идуӡӡан. Ҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.